berakhlak, bersifat, sifat yang kada terpuji. Jadi jalan untuk mendekatkan kita kepada Allah adalah ilmu dan amal. Dan yang dimaksud daripada seluruhnya itu adalah kita dekat dengan Allah, maksudnya kita berakhlak akhlak yang mulia. Barang siapa berakhlak mulia, maka orang itu dekat dengan Allah. Barang siapa tidak berakhlak mulia, orang itu jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya adalah orang-orang yang ingin dekat dengan Allah, hendaklah dia berakhlak seperti akhlaknya Allah Ta'ala. Siapa pun dia, laki-laki, perempuan, tua, muda, semua, kalau ingin parak dengan Allah, jalannya hendaklah berakhlak seperti akhlak Allah. Dan yang dimaksud dengan akhlaknya Allah Subhanahu wa Ta'ala ini adalah akhlaknya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena semua akhlaknya Rasulullah adalah gambaran daripada akhlaknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa berakhlak seperti akhlaknya Rasulullah, maka orang itu sama dengan berakhlak seperti akhlaknya Allah. Barang siapa berakhlak seperti akhlaknya Rasulullah, maka orang itu dekat dengan Rasulullah, sekaligus dekat jua dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, sebelum kita berakhlak mulia itu, kita harus membuang akhlak-akhlak yang kada bagus. Nah, di antara ummahatul khaba'ith, ibu daripada segala macam akhlak yang kada bagus, adalah yang pertama kemarin itu al-hasad. Pahirian. Pahirian. Bahasa kita Banjar tu asa dikorokot bidawang. Hati ini nah, bila malihat urang nyaman, bila malihat urang kawa nukar mobil, asa dikorokot bidawang. Bila malihat urang nukar anu helikopter, asa dikorokot anak dinosaurus. Apabila kawa urang nukar pesawat, nah ini datunya dinosaurus nang mangorokot. Sangkal, sakit hati, asa kalah. Iya kah? Hasad itu ialah kada nyaman hati malihat urang dapat nikmat, itu hasad ngarannya. Jadi definisi hasad, kada nyaman hati, kada nyaman tadi pang, bila malihat urang tu nyaman, urang itu dapat nikmat, inya itu sangkal, sakit hati. Nah, oleh karena itu, kepada bubuhan yang bertanding-tanding, jagalah hasad. Jangan sampai hasad itu marasuk ka dalam utak nyawa. Jadi memerangi hasad lebih daripada ingin jadi juara satu. Karena apabila hati kita melihat urang juara satu, kada terima, sangkal, kada menutup kemungkinan hasad udah masuk dalam hati. Jadi nang menang urang, santai ai. Santai aja tuh muhanya. Urang juara satu, sorang juara tiga, iya menang jua. Urang juara dua, sorang juara tiga, iya menang jua. Pokoknya turuti gaya Halabiu. 12-0 kalah main bola, tatap nyumbalih kambing. Basalamatan. Mangiau urang sakampungan. Bingung musuh. 12-0 kalah nih. Kanapa basalamatan? Nang menang aja kada basalamatan. Nang kalah nang basalamatan. Ujar Halabiu, kami patuh kalah 50-0. Iya kah? Ini 12 aja. Berarti napa? 50 kurang 12, 38 kami manang. Mbah 38-0 manang, ini nang jadi basalamatan nih. Nyumbalih kambing. Iya kah? Jadi turuti gaya Halabiu aja. Pokoknya kalah manang kada jadi ukuran, tuntung acara basalamatan. Habis ai. Ini bahasa sederhana tapi bisa jadi pedoman. Ya lah. Pokoknya dapat duit hari ini 100.000, basalamatan. Apa doa selamatnya lawan anak bini jua pang? Alhamdulillah kita napa dapat rejeki, urang tu pang lete kada dapat rejeki napa-napa. Jadi kita basalamatan, makan yu sama-sama lawan nang abah itu nang model kaya nang tuan guru jua. Wa ila hadratin nabi wa ahli baitihil kiram al-Fatihah. Uma anak takajut. Kada suah baca doa nih. Maka wa ila hadratin nabi jua. Nang bini uma asa bagantar dada melihat laki mambaca wa ila hadratin nabi. Maka Fatihah. Apa aja nang bini doa. Sakalinya bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Uma aja nang bini. Belajar di mana? Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Kayaknya bahasa Indonesia. Eh, kada apa-apa jua. Ya Allah, maka kada bisa bahasa nang Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizkina. Ya nang kada bisa lagi menyambung wa kambingana wa syafi'ana. Kada bisa lagi menyambung, tabuat wa garobakana wa firingana. Habis semuanyaan di anu, di apa, disambati wa barakatan fi rizkina wa garobakana wa syafi'ana. Oh, makanya syafi'ana nih. Wa kambingana wa firingana. Habis. Sambatinya berataan tunggal ikungan. Mbah wa barakatan fi rizkina nih. Eh, bagus jua pang. Bagus nang nyata doa selamat bahasa Indonesia. Nang mendangar ni nyata nang jadi jangan bini. Amin. Ini bini. Lucut tetawa bini. Kira tadi bahasa Arab. Kayaknya bahasa Halabiu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alhamdulillah. Oh, makanan himung. Urang basalamatan sedikit kah makanannya, banyak kah himung. Kenapa? Nang keluarga ini keluarga memandang ada nang di bawah seorang lagi, kada mau masuk hasad. Kada mau masuk hasad. Hasad kada mau masuk. Bubuhan nang lalakian nih lah becaramin, sangkal. Melihat muha nih. Pokoknya sudah kada bungas lutung ah pulang. Kenapa jadi sangkal? Teitihi nang putih. Teitihi nang putih, nang bungas. Ada seorang mah melihat caramin, lutung, kada bungas sa pulang. Dijapai di caramin tu nah. Kalu ai kawa luntur hirangnya ini. Kada kawa jua. Kenapa jadi sangkal pusang itu? Karena teitihi nang putih. Cuba itihi warik. Ikam masih coklat. Ada warik tu dasar hirang. Nah, ujar urang tu di dalam KTP kah di mana, kulit sawo matang. Oh, mun sawo buruk ni nang sakit nih. Sawo matang. Nah, jadi itihi nang di bawah, jangan mitihi nang di atas. Apabila mitihi nang di atas, lalu kada nyaman. Malihat urang nyaman. Nah, Apabila kita melihat urang bamobil asa dikorokot bidawang, melihat urang bakandaraan asa dikorokot bidawang, melihat urang kawin uma asa dikorokot dinosaurus. Aur inya, inya ja nang kawinnya. Sangkal hakikatnya. Siapa yang memberi itu semua kepada orang? Allah. Yang mengasih mobil, Allah. Yang ngasih kendaraan, Allah. Yang ngasih nikmat, Allah. Dia nggak senang, berarti dia berhadapan dengan Allah. Berarti dia berhadapan dengan Allah. Artinya hasad ini memadahakan Tuhan salah julung, pilih kasih. Hasad. Tuhan tu jadinya salah julung. Aturannya ke unda, kenapa ke situ? Aturannya unda, kenapa ke situ? Pilih kasih Tuhan. Nah, urang nang mahual Tuhan, urang nang menyalahakan Tuhan, urang nang maanggap Tuhan pilih kasih, kada bujur, al-hasad ya'kulul hasanat. Bermula bila ada hasad di dalam hati, ini bagaikan api yang bernyala-nyala. Ya'kulul hasanat, maka semua kebaikan-kebaikan kita, karena kita tahual dengan Allah, Allah muar kepada kita, maka semua kebaikan kita habis, tidak ada nilai apa-apa lagi. Kama ta'kulun narul hataba, atau kama qala Nabi. Habisnya kebaikan kita dimakan hasad seperti api menghabiskan rumah dan kayu. Cepat, sutak sebuah rumah. Ibadat kita berpuluh-puluh tahun gara-gara hasad aja masuk tak sedikit, habis semenyaan. Bahkan bukan hanya hasanat di sini amal ibadah, tidak menutup kemungkinan al-hasanat di sini iman tercabut. Contoh pertama, iblis. Gara-gara hasad dia kafir kepada Allah. Mahiri'i Nabi Adam. Waktu itu pencalonan anu presiden. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Katanya Allah, unda handak baulah presiden di muka bumi. Khalifah. Nah. Dipilih oleh Tuhan siapa? Nabi Adam alaihissalam. Dilajari oleh Tuhan semua apapun yang ada, sampai kantut dilajari Tuhan. Mulai kantut mendagum sampai kantut nang cut jar. Dilajari Tuhan. Nang dagum, dagum, dagum. 10 kali, ke-11-nya dagum lawan hujan-hujannya ta. Tapacirit. Sawat 10 kali tu lah bakantut. Nang ke-11 tu parlu dicurigai ta. Ada bahasanya dalam bahasa Arab, dilajari oleh Tuhan Nabi Adam. Nah, iblis ini terdahulu jadi dari Nabi Adam. Tatuha. Bahkan ini pernah memimpin, pernah jadi ketua malaikat urangnya nini. Dan malaikat semua itu murid oleh iblis. Melajari ini, melajari itu. Nama iblis dikenal di langit pertama, di langit kedua, di langit ketiga, di langit keempat, di langit kelima, di langit keenam, di langit ketujuh. Semua kenal siapa iblis, orang hebat. Guru besar, ketua dari semua yang ada. Tapi waktu pemilihan, malacung iblis. Malah Nabi Adam yang ditunjuk Tuhan, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Sangkal iblis. Lalu taucap di dalam muntung kesangkalan tadi bahwa pian Tuhan ai, kenapa jadi sampai memilih Adam? Padahal Adam daripada tanah, ulun daripada api. Aturannya nang tatuha ni nang bagus jadi pamimpin. Kada mau pang nang khalifahnya nang tanah nitu. Nah, talawani Tuhan. Apa sabab? Karena kada nyaman malihat Nabi Adam jadi pamimpin. Sangkal. Itu tuh hasad mahancurkan akan Nabi, apa, iblis, imannya iblis. Nah, Tuhan pulang, kalau aku sudah mengangkat Adam sebagai khalifah, semua harus tunduk kepada Nabi Adam. Istilahnya tuh kalau sudah diangkat jadi ketua, nang ngaran anak buah ni kada kawa baindah lagi sudah, terlepas asalnya siapa pun dia, pokoknya bila bawahan, ya siap komandan, kaitu ai. Kada bagaduh. Asalnya jadi nangapa kah, jadi nangapa kah, bila seikung sudah diangkat jadi ketua, maka semua bawahan. Bawahan apabila ditunjuk dan diperintah oleh ketua, selain ngitu tuh nah. Kada ngitu pang syaratnya. Pokoknya bila nyawa mau tunduk kepada ketua pemimpin nih, nyawa diterima taubat. Kesombongan dan kehirian iblis masih bernyala-nyala. Hingga dia berjanji, dia tidak akan senang kecuali Nabi Adam, mulai zaman Nabi Adam, terus-menerus sampai zuriatnya, apa? Mereka semua kada pernah bahagia dalam hidupnya. Oh, ini urang hasad nih. Urang hasad nih sudah ada berjanji, dia tidak mau berhasil tersenyum kecuali yang dihiriinya kada bahagia, hidup menderita. Wah, inya suka banar. Kaya misal nih lah, ini contoh aja pang. Ya kalo contoh nih. Ya kalo sidin misalnya ada milih binian nih. Urangnya bungas, baik rupa. Bah tuh hakun binian tadi. Kada apa, kada paham jua. Hakun nih. Bakawinan. Padahal nang bebinian tadi tu ngaran urang anu lah, napa jakanya nang dikahandaki urang banyak tu napa yo? Langkar lah. Kada, maksud ulun tu kembang desa. Oh, kambangnya desa, kada nyiurnya desa tuh. Ini kambangnya desa. Kebetulan sidin nang dapat rajakinya. Uma nang asalnya tadi nah. Hah? Handak patah hati. Iya nang lalu baucap tu, unda tidak akan bisa guring kecuali rumah tangga inya itu rumahnya runtuh, tangganya patah. Artinya kada senang melihat urang senang. Dan inya berusaha kayapa rumah tangga urang itu hancur berantakan. Apa? Karena hasad. Janjinya iblis dengan Allah, "Ya Allah, panjangkan umur ulun sampai hari kiamat." Yes, jar Tuhan. Terus, apa lagi? Mahargai jua Tuhan, bakas anu pang, bakas urang baik, jadi tacut. Jadi dihargai Tuhan jua. Kedua, jar iblis, ulun minta menggoda dan merayu semua orang yang ada agar orang zuriat Nabi Adam ini tidak ada satupun yang bahagia di alam semesta ini. Ini sangkalnya iblis. Jadi siapa pusang itu bubuhan nang tegoda iblis. Itu orang yang dapat iblis memasuki. Jadi bubuhan kita jangan sampai ada nang pusang. Kita jangan sampai ada nang sedih. Lawani iblis. Iblis sikung, kita banyak, kerubuti. Ujar urang kampung. Dengan Allah Ta'ala. Yufarriqu bainal mar'i wa zawjih. Tafsir zahir bahwa iblis berusaha orang yang sedang bahagia berumah tangga, dia ingin hancurkan dan ingin menderita. Yufarriqu bainal mar'i wa zawjih, yufarriqu bainal abdi wa rabbih. Dan iblis berusaha agar hubungan kita dengan Allah yang begitu mesra, bahagia, hancur di tengah jalan. Mudahan kita selamat. Buang sifat hasad. Berikan kesempatan kepada orang untuk dapat nikmat. Ada orang dapat mobil, alhamdulillah, jar kita. Ada orang dapat nikmat, alhamdulillah. Supaya hasad itu hilang hanya dengan cara sederhana. Sederhana aja nah ulun mamadahakan. Semua yang ada ini, semua tanpa terkecuali adalah milik daripada Allah yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Artinya ini semua miliknya Allah, ini semua miliknya Rasulullah, nggak ada perpindahan tangan. Semua hanya pinjaman. Dikasih ini pinjaman, dikasih ini pinjaman, berarti yang nampak hanya kepemurahan orang, tidak ada cerita siapa yang kaya. Yang kaya tetap satu, hanya Allah. Tidak pernah berpindah tangan kekayaan itu. Kekayaan mutlak milik Allah. Apa adapun si hamba ini ada mobil, ada ini, ada ini, ini hanya menampakkan kisah tentang kesugihan Allah. Menampakkan kisah tentang kesugihan Allah. Melihat orang bemobil, kita melihat Allah sugih. Melihat orang bepesawat, kita melihat Allah sugih. Baapa hiri? Maginnya lagi aturannya himung. Tabuka hijab, menempelak, tabilak, tajalak. Ngapa ada lagi merasa nyaman? Ah? Bujur kada? Melihat orang bemobil, ngoma aja kita, masya Allah, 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 Allah. Itu aja lagi. Kenapa? Nampak banar Allah sugih. Melihat orang bepesawat, masya Allah aja kita, Allah, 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 Allah. Seandainya Allah itu bisa dilihat hari ini, ku ingin melihat, karena rindu sudah membara. Sugihnya kelihatan, orangnya belum. Pemurahnya kelihatan, orangnya belum. Laisal uyunu tarahu. Sayang, mata belum melihat. Cuma rindu sudah ada. Mudahan. Mudahan, mudahan. Jadi melihat orang bemobil, alhamdulillah. Alhamdulillah artinya Tuhan menampaiakan kesugihannya. Jangan disuarakan lawan urang. Eh, jangan pina koyo ja. Pun urang jua tuh. Nah, ini hiri ngarannya. Hiri. Hiri tuh hiri. Ujar urang ini napa iri dengki. Orang apa sekarang tuh kan punya pedoman orang hiri, orang syirik tanda tak mampu. Bujur jua lah. Bila urang tuh syirik, tanda urang nang syirik tuh kada mampu tak. Ah? Urang mahiri'i lawan sidin, berarti urang tuh kada mampu kaya sidin. Urang mahiri'i lawan sidin, berarti urang nang mahiri itu kada mampu kaya sidin. Urang mahiri'i lawan ulun, berarti urang tuh kada mampu kaya ulun. Orang syirik tanda tak mampu. Artinya bilanya hasad sama madahkan sorang kalah. Al-hasud la yasud. Orang hasad nggak pernah menang. Nah, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Pokoknya ngalih ai lah nang batatai bajualan soto, dahanu sabalah pina racap, payu. Sorang sudah jua minta lawan lima ikung tuan guru. Dilapai di muka toko, yaitu mbah melihat urang bundur. Ada nang sikung pulang, kadada lalu sunyi lawan alam semesta. Jangankan manusia, lalat kada wani masuk. Lalu timbul prasangka. Aku ni saku digugunai urang. Aku ni saku ditimbai banyu. Nah, sebenarnya bajualan itu tahulah pian. Sebuting aja, nyamani, murahi. Bujuran. Nyamani, harga normal. Sekarang zaman orang terjebak dengan yang namanya dunia, ingin lebih, ingin lebih, ingin lebih. Si makanan menunya dikurangi, harganya tetap. Imbah sekali urang merasai, kada lagi urang nukar. Ini urang Banjar, biar kaya apa harga tu nomor lima, nang penting rasanya, Bung. Bujuran. Aja nah ikam nah lah, lihati ja urang nang pina banyak ke toko situ nah, ka warung situ, berarti makanan tu nyaman. Soal harga kada masalah. Kenapa? Kawa behutang. Tapi bila rasanya nyaman, ini kadang-kadang terpengaruh dengan dunia. Karena melihat orang lakas sugih, sorang handak jua sugih belakas. Akhirnya menu dikurangi. Tapi haraga tetap, urang merasai kada nyaman lagi, ampih am urang nukar. Ampih urang nukar. Kanapa jadi roti pisang tu urang ketuju ke situ? Inya nyaman. Harga kada masalah, andaknya gin di buncu dunia. Datangi urang, bakolotok urang mendatangi, hakun aja. Kanapa? Nyaman. Pokoknya bila pais tu sidin nang meolah, pokoknya urang katagihan. Padahal paisnya tu larang harganya, tapi nang ngaran katuju, menunya tu pas. Han. Pas banar menunya. Menunya pas. Pas tadi pang. Aja nasi goreng kah bejualan lah, amun nang meolah ni nah nyaman, oh masya Allah. Padahal sepiring tu halus aja, manunya nasinya dikit aja, harga larang, tapi nyaman. Urang nukar aja. Kenapa? Nyaman. Urang Banjar ni nang penting nyaman. Inya masalah duit nomor lima. Kenapa? Wah, raja hutang jua buhan Banjar ni. Rasanya pembebanyaknya karidit di Banjar. Iyalah. Ini kira-kira ulun ja pang. Ulun ni kada tapi tahu jua pang soal karidit mangaridit. Tapi jaka tingkatan lah, paling banyak mangaridit Banjar. Artinya Banjar ni urangnya wani. Kada mikirakan bayar apa kena, kada mikirakan. Penting kredit dulu. Ha, penampilan jua Suzuki. Ha, nang ditunggang nih. Asal menunggang aja. Oh, kena 3 bulan kena bila kada kawa bayar diambil urang lagi, nang penting sudah menunggang 3 bulan. Upi ni mau ngeridit jua saku nang ini. Nah, artinya kalau handak bejualan itu payu, nyamani bujuran tu pian. Nah, lalu bila kita kada payu, renungi dulu. Bisa jua kita tu jangan langsung menuduh, ni ada nang menggugunai ni. Ni ada sudah nang mahalat warung unda ni. Nah, bila pina ada nang mahalat, bacaakan hatan mambuka lawang tu, "Inna fatahna laka fatham mubina." Itu aja. An, bila sudah patahna tu, patah tu saalaman. Anu guru ai jar, toko ulun kada kalihatan. Mun puhun gonol banar dibuka. Ya, mana kalihatan. Tabang puhunnya kalihatan ai. Ya. Aneh kalau kadang-kadang kita ini kadang-kadang karena handak lakas sugih lalu menu. Nah, hasad. Biasanya kan nang bajual soto lawan bajual soto, nang bajual rawan lawan bajual rawan, anu tuan guru lawan tuan guru, pejabat lawan pejabat, bini tuha lawan bini anum. Itu biasa. Asa dikorokot bidawang ja. Hatiku hancur, bekeping-keping, tahambur ke sana kemari. Kanapa jar nang kawan mendangar lakiku kawin pulang? Oh, jar. Jadi jar nang kawan, mun kawin pulang kada papa, asa jangan kawin pergi. Kawin babulik, kawin pulang. Asal kawin pulang aja nih, kawin pergi. Kada, aku manusia nang kada mampu untuk dimadu, bahkan diracun aku tak mampu jua. Ujar. Dimadu kada kawa, diracun kada kawa. An jadi bebinian ai bilanya ikam tu kada tahan, bapadah haja, ulun kada tahan. Kaitu ja jujur, karena kejujuran itu penyelamatakan. Ujar lalakian bubuhan nang ka majelis niah jua, aku ni kada papa pang, aku ni handak menambahi, tapi mun cagar ikam baundur kada ah, itu ngarannya kada batambah, tatap ai satu jua. Amun cagar tetap satu jua, baik manggaduh nang ada ha. Oh, iya. Handak manambahi pang. Amun cagar baundur nang saikung nang ini kada batambah ngarannya. Ya kalo, mun baundur nang saikung kada batambah, mun cagar kada batambah, baik manggaduh nang ada, nyata tahu profilnya. Daripada nang kada tahu jelas asal usulnya nang ini, mbah dikawini sayanya anak jin. Nah, kaitu kah lakian? Ya, ikam mun manambahi ayuha, mun cagar bakurang jua, peraya baik nang ada nang digaduh. Jadi bebinian jua pulang, ulun kada tahan. Silahkan pian mamilih nang itu, lapas ulun. Wuh, ujar nang lakiannya, mun cagar belalapasan, kada. Aku handak menambahi, mun cagar ikam bukah, aku tatap ai seikung. Baik ikam nang kugaduh, tahu ikam tahu aku, aku tahu ikam. Ikam butuh aku, aku butuh ikam. Kita sama-sama. Iya kan? Pokoknya kawin tu jangan behihinipan. Aku tuhuk jua pang membuka kitab kam. Kawin tu behihinipan kada sah. Ya lah, boleh lah kawin behinipan itu nah bini abah. Amunnya lah ulun terima menikahi tu bepandir lah. Ini kada. Behinipan boleh lah kawin behinipan. Kada kawa, pokoknya kupiah buruk kada boleh jadi imam. Jangan kupiah buruk, kupiah hanyar gin kada boleh jadi imam. Ya nang beundur semenyaan ta. Maulah kupiah buruk andak di paimaman. Dituruti kupiah nang jadi imam datang di mana. Jadi bahasa mbah kada boleh nikah tu behihinipan. Maulah nikah behinipan. Nah, jadi urang bapandir tu diitihi dulu, kalu pina tabujur urang. Aku jar hiran jua jar, aku tadi nukar kupiah di pasar, kupuruk ka kapala jar, sadang ai imbah kupuruk ka rumah jar, kada sadang lagi. Kada, jadi berarti itu dibunguli urang ikam jar. Bisa dihurupi urang sako di toko tadi jar, jadi sampai ka rumah kada sadang. Maulah ka rumah sadang. Mun ka kapala sadang, mun ka rumah kayapa membuat? Utang di mana? Kalau tabujur urang pandir ya lah. Kalau tabujur urang jangan dihual dulu. Iya kan? Pulang lagi nah. Nang rancak bihirian tu lah soto, bejual soto. Rawan, bejual rawan. Tuan guru lawan tuan guru. Bini tuha, bini anum. Kakanakan bedingsanakan. Tetap. Abah menjulungi baju tabagus nang ini tamurah gurnum-gurnum. Amunnya nang seikung lamak, seikung kurus tu nyata pang balain sudah. Kada kawa sama. Kita harus adil jar menukarakan baju, kada bulih beda. Jadi anak ada nang nomor satu, anu ukurannya tu anu XL, ada nang seikung pahalusnya S. Tukarkan SL barataan supaya adil nih. Nang S nih kaya apa? Nang S nih, ya hilang kapalanya bamasang baju nitu. Itu kada kaya itu adil ngarannya. Ya. Nah. Hasad. Kada nyaman malihat urang mandapat nikmat. Urang, amun nikmat itu masih ada di tangan nang ahlinya, masih kada jauh dan kada perpindah tangan, apa yang dihirii? Orang hanya nampaiakan, orang hanya menceritakan. Semua alam semesta ini hanya sebuah cerita. Cerita nyata yang harus dipandang di setiap waktu dan saat. Melihat ini, melihat ini, melihat ini, hanya satu cerita. Cerita siapa? Cerita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada istilah kita memiliki. Adapun jikalau ada sebutan kita memiliki, itu hanyalah sebuah istilah, bukan kenyataan. Nah, jadi imbah melihat urang jadi tuan guru, bah, apa nang dihirii? Nya nini tu jua nang iyanya, nini tu jua. Nini tu jua. Tahulah nini tu jua? Nini tu jua. Calon misalnya wali kota lima, jadi seikung, memang seikung tu nini tu jua urangnya. Ya kan? Nang manggarakakan siapa? Allah. Nang mandiamakan siapa? Allah. Baapa mahirii? Nini tu jua. Jadi imam misalnya, ulun jadi imam, nini tu jua urangnya. Ustaz Saifur Rahman jadi imam, nini tu jua urangnya nang manggarakakan. Nini tu jua nang tampil. Ulun kada kawa tampil, Ustaz Saifur Rahman kada kawa tampil. Mun ulun tampil talawani nang itu, Ustaz Saifur Rahman tampil talawani nitu. Misalnya karena sidin nang ulun suruh jadi imam, ya nini tu jua. Oh, jar sidin, ratakan saf, jar sidin. Mbah tu aku badahulu, jar sidin. Ya habibi ya Rasulullah. Nah, kanapa jadi bahual, kanapa jadi bahirian, ninitu jua. Ulun jadi imam, ninitu jua urangnya nang dikisahakan. Ustaz Saifur Rahman jadi imam, ninitu jua urangnya nang dikisahakan. Siapa lagi nang palamaknya nih? Haji Bayan. Yang tadinya pangurus masigit pang, ini palamaknya. Mun pangurus tu ketua, kurus awak sidin. Mun Haji Bayan tu palamaknya. Nah, si Haji Bayan jadi imam, ninitu jua urangnya nang tampil. Mun ninitu jua, baapa bahirian? Ninitu jua, ninitu jua. Iya kah? Nah, mudahan paham. Jadi, amun ulun jadi imam, mbah tu ulun jadi makmum, kecewa ulun, ngarannya ulun tu handak ulun nang tampil. Ustaz Saifur Rahman jadi imam, mbah tu jadi makmum, sangkal, berarti Ustaz Saifur Rahman nang handak tampil. Mun handak menampilakan urang, nang ngaran urang nang ditampilakan, tak kada apa-apa ja. Jadi imam kah jadi makmum kah, nang ngaran urang nang tampil, tapi basisakit hati ja. Napa nang disakitakan hati mun urang jua nang tampil? Hin lakonnya teh. Cuba dipikirakan. Jangan bapikir tu pakai lintuhut, pakai akal. Akal tu diandak di kapala, jangan di lintuhut. Han, dimapa lagi aku ni manarangakan supaya urang paham? Handak disangiti tia. Tia, tia, tia. Tia kada kawa disangiti. Han, mudahan paham. Han, jadi kada usah bahihirian lagi, napa nang dihirii? Napa mahirii? Tukang beca lawan tukang beca, kanapakah nah? Bajual nasi guring, ada nang sikung payu, sikung guring. Kada tapi mau payu, sudah jua nang minta banyu tuan guru. Ah, itu gampang aja pokok ikam, nyamani. Nang ngaran nang nyaman tu kaya apa gerang nasi goreng tu nyaman? Bumbunya apa? Hanyar harga normal, bahkan harga di atas pun kada masalah. Nah, minta banyu kah? Tasarah aja lagi. Malam dibacaakannya banyu memasak nasinya nitu, Burdah. Amin tajak, kuriji, amin tajak. Udah gagampangan tajak las. Amin tajak, kuriji, ramim biji, salami. Wah, sudah ditajak, bijinya pulang dikajal. Biji salami. Biji salami tadi pang. Malam bacakannya Burdah, siang bamasak nasi, kubuyakannya banyu Burdah, payu. Kadanya masalah nang anu, nyamani dulu, nyamani dulu, nyamani aja tukang jua lah, munnya bagawi lah rapi, gawian bagus, dikiau urang ai pulang. Mun tukang kada tapi bagus, palingan sakali nang itu. Imbahnya sudah nang rumah neh didiami oleh tuan rumah, guring, bangun isuk, asal baatap anu sirap, imbah bangun subuh baatap langit. Tarabang, rumahnya tarabang. Ditiup angin. Wahini kan kadada lagi nang tungkat kaya bahari. Urang nang ngaran batajak tihang tu mulai tanah sampai ka atas. Wahini tihang pagat kalo. Nah, basambung. Batajak tihang tu nah, tihang tadi pang, titihangan. Imbahnya pang tiupnya angin, maka nang puting pidik mun baliung luput. Ni puting, ni puting pidik. Kada gagampangan, tarabang lawan rumah-rumahnya, bangun sidin. Ah, kamana aku, jar sidin. Atapku hilang, dindingku hilang, diangkat oleh angin. Nah, imbah tu kada harapan lagi urang. Semen nang menunya aturannya, campurannya seini, batunya seini, pasirnya seini, dikurangi. Iya nang lalu rumah retak sebelum berkembang, ya itu. Balum lagi bakambang, arti bakambang tu bakambang tadi pang. Urang bahari tu batutukangan koler lah. Beh, kada gagampangan sidin ai. Apalagi bagawi di masigit ngini, ya kalo. Tukang masigit nih, nang ni apa, mangaramik, apa lagi, menyemen. Mulai jam 8 bagawi sampai jam 6, sambahyang juhur kada, asar kada, bingung jua pang. Bagawi ni di masigit. Bajuhur kada, baasar kada. Padahal Ustaz Saifur Rahman nah, menyuruh aja nah, artinya ajan tu kan bakiauan, qomat gitu. Mau Allahu Akbar gitu. Nang umpat badua batiga, tukangnya mana guringan. Bagawi di masigit sambahyang, kang ai. Oh, kang. Sambahyang. Biar juhur tu nang paparak asar, asar tu paparak magrib, magrib paparak isya, isya paparak subuh. Asa sambahyang. Jaka ikam bagawi di pahumaan, ayuha situ. Barigat ni di masigit. Masigit, di masigit. Han urang bahari manyambat masigit. Umpat jua sambahyang. Imbah tampulu di masigit, barang umpat sambahyang tukang nih. Mun di lain sudah kada umpat sambahyang. Nah, bubuhan masigit pulang jua, gajih tu jangan talambat. Bila hari Sabtu tu gajihan, julung lawan tukang. Hen. Ini ada setengah bulan dah kada ada dijulungi. Tukang makan tahutang di warung-warung. Kada wani lagi sidin makan tahu, makan timpi. Utang setengah bulan dah kada bayar. Hen. Jadi jar tukang, "Ya Rasulullah, ya Habiballah, mudahan panitia masigit bapaham-paham menjulungi." Barii berapa tukang seminggu. Ini bubuhan nang apa ngarannya nih? Satpam. Ya Allah, bubuhan apa lagi? Keamanan. Gajihnya tuh nah. Jangan kada dipikirakan. Mun duit masigit banyak aja, labihi, bari. Kada guru ai jar, duit pas jua ai. Kada nyuruh. Kada nyuruh maksudnya duit labihan tu duit palsu, kada. Asal gaji 30.000 sebulan, nah, 40.000 sebulan. Makasian jua inya menjagakan masigit. Kalau pina dialih urang masigit nih. Keamanan nih lah jua tolong banar, tolongi aja pang, kada manyuruh memaksa kada jua pang. Tu nah nang pina dudukan di bawah pohon-pohon tuh, anu ditagur. Bagamatan aja kada usah nang pina bakakarasan. Andak meja, andak kursi. Kam duduk di sini ja tuh, kaitu aja. Mun cagar anu, baik keluar, anu dangarakan tu nah guru kasihan, latui, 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 latui. Ikam, ujar ja satpam, aku gin kacar. Aku ni jar nyawa jar, mau pacaran nih. Dangarakan guru Juhdi nyawa loco banar nyawa jar. Jadi jar lalakiannya pulang. Jar lalakiannya, iin tu loco banar jua nyawa jar. Unda tatawa tarus nyawa mandangarakan guru Juhdi tu babacaan jar. Tapi, anu, kapala disandarakan ka bahu. Uma, mangacari aku ikam tu. Ih.